ganador ta e number. Ocho. Ocho. Dos. Dos. Seis. Seis. Cinco. Cinco. Ocho, dos, seis, cinco. Y e number. Sigur cu si, nos ta masha contento mes cu e acogida cu e rifa a haya memey di pueblo. Nos kier a gradici tur tur hende cu a cumpra nan rifa, pasobra cu manera ta conoci, cumprando bo rifa bo sa cu ta pueblo, comunidad bo ta yudando, pasobra ora bo yuda Aruba Lions Club, tur locual cu nos haya ta bay bek den comunidad. Dus masha masha danki, nos kier a gradici tur tur hende cu a cumpra nan rifa, tur hende cu a yega awe cerca nos akinana na Aruba Lions Club. Hopi druk, manera tur hende sa nos tabata tin un fecha stipulá, nos a kambi'ele pasobra ku e fecha a kai nèt den e dianan di selebrashon di e 75 aña di Aruba Lions Club. Dus nos tabata asina druk, nos a haya asina tantu bishita di afó ku nos mester a hala e fecha pa dos siman. Dus esei ke men ku e dia a yega awe i nos a saka nos sinku ganadornan. El a bai bon, ya. E situacion no ta mucho bon di gaba, pero si toch nos kier a gradici cada un hende cu a saca e 25 florin ey y a yuda Aruba Lions Club cune. Ok, nos tin e premio number 5 cu tawata e electric toy car, ta Carla, mi no por lesa su fam, su number di telefon ta 597 3174 y e number di teken ta 2489. Nos tin premio number 4 cu tawata e, si mi no ta hera, e bicicleta, premio, ok, e no tin skibi. El a wordo gana pa Del, Dylan y Dairon Arends di Sibeliusstraat 25 y nan number ta 5726. E di tres premio a wordo gana pa El Instalateur, e number tabata 4322. E di dos premio tabata Gilbert Dirks, Balashi 27R, e number 1126. Y e ganadora di e premio maximo di Aruba Lions Club cu tabata e electric car, Cu gran yudansa di All to Car nos kier a gradici nan inmensamente di a yuda Aruba Lions Club, ta Girigoria Cruz. Anto e number di teken tabata ocho dos seis sinku, nos a yam'é manera cu su number a sali, manera cu su teken ta sali nos a yam'é y e ta masha contento mes y anos tambe di Aruba Lions Club masha contento p'e sinku ganadornan aki. Gradiciendo manera nos a menciona caba All to Car di por a yuda Aruba Lions Club, henter pueblo di Aruba pa a responde pa pa a yuda Aruba Lions Club cu e rifa aki. Basta druk cu e tur e preparacionnan, pero tambe nos kier a gradici e agrupacionnan musical cu a yuda nos awe. Nos tata tin Robert Thiel, Robert Thiel ariba wiel, tambe a regala Aruba Lions tur a a perform gratis pa nos. Robert Thiel a regala nos un set, nos tabata tin muchanan di Mama Rosa cu tambe a delita nos awe tardi, Las Unicas tambe tabata fabuloso y pa cera e anochi nos tabatin Melodia bao di encargo di Rubin Ponson, un tremendo performance y for di eynanan nos a saca nos ganadornan. Pues nos kier a gradici nan tur cu a saca e tempo a saca ban yuda Aruba Lions Club Completamente gratis. Masha masha danki di curason nos kier a gradici tur tur hende cu a yuda nos y na tur nos Lions nan cu a traha incansablemente tur e simannan aki di dia y anochi subi caya bende nos rifa te laat anochi nos kier a gradici. Well, en principio mi no a kere, mi a kere ta un wega nan ta haci, enton despues mi ta bisa meneer serio? El a bisa mi aha, mi a gana, anto ay, anto net ta un auto segunda mano mi ta bay busca. Esaki kai na bon. Great, great. Awo señora na momento cu señora cumpra e rifa, señora ta tin e pensamiento cu señora por ta un feliz ganador di un auto electrico nobo nobo? No, ma bay mas tanto pa yuda. Ta door di un colega, li bisa mi Sheila corda cumpra. Ma bisa no ta bon, mi ta pasa. Mi ta corda cu mi a wanda na rotonde. Enton mi bisa nan mi pasa un rato, cerca un, mi no ta corda un di e coleganan di bosonan. Ante ora ta dis pa yuda, mi a haci el. Mi no pensa di bay gana e auto. Kiko ta e mensahe ku señora tin pa e demas pueblo di Aruba ku ta kumpra rifa pa yuda diferente otro di e fundashonnan aki? Pa sigui yuda. Pasobra mi a gana un auto. Sigui yuda. Linus Club. Sigui yuda nan, sigui yuda nan. Danki, danki, Sera, danki. Ok.